Ya ko detum danai tong nun thekpot hok pelam ke pini tum DC office ke bang nang ko bangala pulo ala non penap 7 ani punctual election ni jogi bathalang soiria kapuri dun so lampu ta kosin DC office long memorandum nang thonang ko lo lapen nang thonang alam bangala pulo Karbing long autonomous council Dwaramla constituency si kapuri le ko son si punctual election along papuri del labang itu manghumi me lam lo lapen lake manghuvek nei lapen labang so adai bangkala ke district administration umta ke chokche do lapen Karbinong autonomous council kachari ke chalon umta kile damdet do koklo tema hadak local MDC ake hai probat charo tame chilangon akhirat pusini lipene jongkonang kokpo tema alangli homosi alangli constituency ke alangli chilang vekning lapen alangli ke khangon vekning polo lapen Karbinong autonomous council long alangli pressure pe vek pring polo sitapi pose alangli ingsamri lo ingsamri de neng ke alangli jong vek jong dakaning ke as a leaders lote asi alangli ta ke chokchi do koklo la sila so ining siksak ining pung poyoni sinili tum ke pindak Karbi student association hamran regional committee tum alogot ni ta central committee IT cell secretary same nang kidunang koklo nak memorandum DC panong si atau CM han Dr. Himanto Biswa Sarma panong si DC are deng si pini tum memorandum pipon lo dan ki mo ke vangi prang ani bangke kaya teng kaya mang ason si paduneng la soiria ke la ke autonomous council area pinapot ason area kaya la so ang teng duneng pu kamat hapen sini tum lo pak pilo aron repen illegally koson si baithalang so along mata votarlang so along koson si punctual office nang kimnong tan lo baithalang so municipal board atumta a mek chichar chilang man onta Karbinong autonomous council long le puke chini nenge polo eta baithalang so tak ki viglo itu makar bidum si ke chok chelo hada ka chairman ta bangka preklo karbilo ke pipo salang lahe langon ke delo siksul long le siksul landar puke lang chini pameneng ke seta ke langonde ajone cari inde jone hada ke punctual office ta bang authority tum pen nang kim pitan na si ke chok chekele leke lahe talo do piglo da ke la si immediately dismantle ding pun itu dak memorandum no mention pondo do non amat training na office pusin tum jong pondo da already baithalang so municipal board award total 3 ward ke hadak pangrupon delo alam mangke lalo siksa ke yo lapen arong bangke total 36 village ke pangsyad anar si parlupon de lalo